Gua. Gua telepon lu dah. Aduh, kagak nyambung-nyambung lagi. Ah, si Jono memang gak tahu rezeki. Oh dia tuh bocah. Jon, mana aja sih lu? Gua telepon gak diangkat-angkat. HP gua rusak lah. Beribu kali lu nelpon juga gak bakalan nyambung lah. Pantesan lu gua telepon gak aktif-aktif nomor lu. Emang ada apaan sih lah lu? Kayak penting banget lu nelpon-nelpon gua. Ah, lu kata dia mau beli HP gua. Masih muda udah pikun lah. Gimana sih lu, Jon? Ah? Gila, Lai. Manusia mah gak ada yang sempurna, Lai. Wajar aja gua lupa. Pakai ngatain gua pikun lu. Nih gua baru inget nih, pas lu ngomong begini. Bener, ada temen gua yang mau beli handphone mah. Yaudah lu temenin aja bocahnya sama gua. Gua perlu banget duit ini. Lai, rumah temen gua jauh. Lu mah gak usah ngikut. Pokoknya lu mah ntar taunya HP lu laku dah. Gila Jon, paling temen lu kitaran Depok Jon. Paling lu main Pitara, Geni, Serong. Paling jauh banget juga lu Pengasinan. Itu juga lu nanti takut, gila gue ngeri banget takut keder lu. Lah ilah Lai, lu kalau ngomong pedes banget sih Lai. Nih Lai, gue terus terang aja, ini mah bener-bener jauh Lai. Kalau lu ngikut naik minibus, lu mah muntah orangnya, malu-maluin gue ntar sama penumpang yang lain. Serius lu mah jauh, gue nggak bohong. Buset, lu ngeremehin gua, Jon. Gua naik kapal laut aja gua. Silah kagak muntah gua, Jon. Baru naik angkot. Oke lah, lu ngikut lah, nggak jadi masalah. Cuman lah, kita kalau lu ketemu sama temen gua tuh yang mau beli HP, ini HP lu bisa dihina lah. Sekarang gua tanya, lu mau jual berapa? Gua mau jual 600, Jon. Ini pasaran masih sejuta, Jon. Lu aja yang jual udah mahal banget. Tuh, HP udah begini, casing udah pada gompal. Tuh layarnya udah hitam sebelah, tujuh buset lah, bisa dihina ini mah. Tapi kalau lu nggak ngikut makan lah, bisa gue lakuin ini mahal lah sama gue mah, gue rayu tuh temen gue. Gimana lu ngikut nggak? Iya Jon. Tapi kira-kira laku nggak 600 ya? Ya gue kasih untuk temen gue dulu lah. Kalau emang laku 600, ya alhamdulillah. Gue sih nggak ngambil untung lah, gue kesianan sama lu. Gue mau nolongin aja nih sama lu. Ya udah deh Jon, tolongin gue deh Jon, gue perlu banget ini. Udah, mumpung baru jam 7 ya, ini handphone gue bawa ya. Oke. Takut kehabisan angkot gue. Oke Jon. Jono mana ya? Katanya temennya menjual HP. Ini kok belum datang? Sialan Jon, angkat-angkatin gua baik. Gua gitu aja kaget lu. Wah. Ini HP yang kemarin gua janjiin. Mana ya? Nah, kok layarnya hitam begini sih, Jon? Deh, emang begitu Red. Ini keluaran baru HP-nya. Tapi lama-lama putih Red layarnya. Ini mau jual berapa Jon? Sejuta Red. Kalau toko mah masih 2 jutaan. Nggak mampu lu kalau beli baru mah. Itu aja udah, lu beli. Mahal amat sih Jon. Ini kan second Jon. Ya ilah Red, biar kata second Red. Kalau beli sama gue mah udah baru aja dah. Ini mah Red, orang lagi butuh duit Red. Maka dijual sejuta. Kalau nggak mah Red, 1,5 juta dia jual pasti. 700 aja ya. Gak bisa Red, emang dari sono sejuta. Masa gue jadi nombokin? Kalau lu berani 700 gimana sih lu? Ini sejuta aja nih Jon. Iya. Nggak bisa 700. Ah lu cerewet lu belian lah. Mau nggak lu? Yaudah Jon, gue bayar aja sejuta. Tapi masih bagus nggak nih? Ya ilah ilah, bagus. Yaudah Jon nih, gue bayar. Ya udah, oke Red ya. Assalamualaikum, Lai. Waalaikumsalam. Jon, masuk. Duit HP lu nih. Laku? Laku dah. Kok 400, John? Iya, emang lakunya segitu lah. Gimana sih, John? Apa tadi gua mintanya 600, ngapa lu lakuin 400 sih? Lai, lu mau tahu nggak lu? Ini gua ngerayunya kayak ngerayu bidadari, Lai. Ujungnya susah banget, Lai. Apa ditawar cepet handphone lu? Buset. Yaudah deh, gua ambil deh, John. Gua kalau nggak butuh, gua nggak bakal jual nih, John. Tapi sorry banget nih, John. Gua nggak bisa ngasih komisi lu nih. Udah, gua mah ikhlas nolong lu, Lai. Kalau kata tadi lu, Lai, lu ngikut, Lai. Paling gua, Lai, jadi-jadinya cepet tuh, Lai. Itu orang kan bangkit bisa, Lai, nawar, Lai. Pakai inilah, lu bilang rusak inilah. Emang rayuan gua mau maut, Lai. Ya ilah, akhirnya tuh laku juga 400, Lai. Gua mah ikhlas, nggak usah dikasih gua mah, Lai. Gua pulang dulu ya. Ya oke dah, gua makasih banyak ya, John, ya. Oke. Makasih, John. Ya, John. Lumayan. Ini HP. Mau beli toko mah mahal ini. Masih 2 jutaan ini. Ngeliatin HP gua baik. Lu baru deh? Iya, Lai. Bagus kan? Tapi kayak gua kenal tuh HP. Boleh gua lihat nggak? HP bagus nih, Lai. Gua baru beli. Ini HP kayak gua kenal nih. HP gua ini mah. Tuh, ada itemnya tuh. Yang bener, Lai. Itu HP lu. Ya kagak salah, Red. Ini mah HP gua, Red. Gua baru beli lah itu sama si Jono. Juta pisan. Yang bener sejuta. Lu kalau ngomong jangan sekata-katanya lu. Iya, Lai. Masa gua bohong? Wah, ini mah kagak bener si Jono ini. Ah, kagak bener nih, Red. Nggak bener nih, Red, si Jono ini. Maksud lu gimana sih, Lai? Red, ini gua suruh jual 600. Ngomong sama gua lakunya 400. Ngomong sama gua mah, Lai, sejuta baik nggak bisa ditawar. Ayo sekarang kita cari Jono yuk. Ayo, Lai, kita cari dia. Ayo, Red. Lumayan, lagi nggak punya duit lebih 600.000 lah jual HP si Julai. Julai, ini bang gaya doang bocah. Itu dua orang bangetan banget ya. Dan sedih mah, hah? Nggak bisa gua kata dah. Piru tuh bocah, bego. Ya, buat dandan HP gua yang rusak. Si Jono, Red. Iya, si Jono. Yuk, yuk. John, nanti lu. Buset, si Redi masih culai. Apa, Lai? HP gua lu jual sama si Redi ya? Iya, Lai. Lu jual sejuta, ngaku sama gua 400 lu. Gimana sih lu? Itu orang bisnis, Lai. Jual beli harus ada untungnya, Lai. Tapi lu untungnya sabrek-abrek, PA. Kabur. Jangan kabur lu, John. Red, si Jono bisa mabur, Red. Iya itu ya, bisa mabur tuh. Buset deh, kayak tukang sulap tuh bocah. Buset. Sialan banget. Gua salah nebak. Gua akan mencuri gua.